Jotono na hambai joto sinaro nai tongnai sini khaka ham takuk tei boguk sono norok saimano ani yagrao tongo sini takuk lila ni bo jotoni sini haida sini Tripura haste bo yaba sing thangnai koidin sikang sing nukha sini Honorable Minister Tribal Welfare Minister sini Borongmona Bikas Deborma sar bo phaiye sini takuk lila no BJP wo joining program wo joining rekhane mani kongno ang follow up khaina ka kabangma Facebook YouTube tai kabangma WhatsApp ni madome sini takuk lirani KSF channel no keba unsubscribe da khaikya bini last tamsangamu last video ni imang tu no ang tai nyailia am hairo kabangma salai ka fiaba ang sana numu tungjo tak thakam takuk tai bukuk songno naidi mistakes no sekang sana ni sai sekang seng tam no seng nu khang kai abo ongoi thang abo sinani belai no dorka haino boaro thangai boro bai boro ngai seng kabangma jaga malai no mano hai diba seng boro seng malai mano asabai no bo BJP thangka bo hai thang kai abo ka saya ro ngai nai karon bo dukhu nango bo bahan buthini borong no bo bahai si seng dodan samano seng Tripura haste wa tabuk sini takuk lilani kese bo je kono short movie phayang kai minute ni bisono হাজার borong nai jago tamni bagai kaisa bo borong ni bagai joton priyo ni chingwan sobu abon bagai sini takuk lila ma ang bono ini boy malai ma phakya tang hindi bobo hanyo onatho mane mazra bezana mutung jai nang khakhayo hai bo amti kono kokre nor jotono saimano sini hangnai election 2023 ni election bini belai koto rule sungnuka tangai ang tini boy ma especially boy ang personally malai ma phakya male boani takarjula constituency ni bo kalayo tai bo election bo belai na kosto khaijak sini bubagrani netritwe sini MLA sini sar Biswajit kolonyo aro bini tamsane bini paimani yagulo ba bini puilani simi campaign roko bo jompui jola bazaro ma thuya chaya kari point bo tongui phakya abani mokol bacha mang nukjak aboni bagai bo aso kosto khai bubagrana hamjamani yagulo bo tini BJP o thang jaga bo bakha duhu kosto nang ang nabon banyak koinai please jenor amti wansu lemani bokon amti wanse botak botongoi tongo botak bubagrana hamjago jasmana khaiteng sin tiprasa bo sini boro amme singbono ma hamjak lainai je hamia comment bana please no joton koyo no joton bond khayi bana taisasen sini agini lila hne singma wansu lainai haisi ambai ang koinai sini takul lila no bisa thain thaitam lukurono kokotari hambai Dema doa puni tu pra dema komen nu kangbo ne komen to asake hame phaiya hebano ya si pasta saman kre jota ek ungma ya heta ambagai khaijana nei wan soka bukhar pia no tawana de singagin jaga am hagen tonganya norong nanya tapoge singbai baksan tong sumo norong baksan tong na spin hamne kani kazaram